Bismillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillahil mutafaddilil mahmud, ar-rahimil wadud, al-malikil ma'bud, al-ma'rufi bikamalil karami wal jud, al-muhitu ilmuhu bil haddi wal mahdud. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladhina bil laili ruhbanu sujud wa bin nahari ala a'da'illahi usud. Amma ba'du. Al-mukarramun wal mukarramat, para segenap jiwa asatidzah wa asatidzah, para pembimbing, para pembina majelis taklim Hasanah on Air dimanapun beliau berada, apapun aktivitasnya. Al-Mukarram, Al-Ustadz Ali Imran, Al-Mukarramah, Ustazah Indasah dan segenap jajarannya yang sangat kami banggakan pengabdian dan pengorbanannya. Santriawan, santriawati Hasanah on Air dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya. Segenap tamu undangan dari berbagai majelis taklim, dari berbagai jamaiyah, Darus Syafa'ah, berikan sholawat Maria, Nur Muhammad, SDA, Permupota, Nurul Ihsan, Rodotus Salam, Sa'adah, dan juga Ikadamit atau yang mewakili yang berkenan hadir di aula Hasanah on Air dalam rangka menghadiri dakwahipun Sohibul Dakwah, Sohibul Hajjah, Ibu Eni sekeluarga, dalam rangka kenton doa dumateng almarhumah Ibu Kasimah yang bertepatan pada hari ini 1000 harinya atas wafat beliaunya. Mudah-mudahan barokah keikhlasan panjenengan hadir di aula Hasanah paring donga pangestu. Mugi-mugi astu almarhumah Ibu Kasimah anggenipun sowan dhateng Allah Subhanahu wa taala, tansah dipun paringi pangapura dening Allah sedaya kelepatane, lan mugi dipun tampi dening Allah sedaya amal kesayanane. Amin amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan seluruh hajat daripada Ibu Eni sekeluarga, mugi-mugi barokah acara dalu niki, barokah yasin wa tahlil, barokah tausiah, barokah amin panjenengan. Mugi Allah ijabah menapa ingkang dados hajatipun Ibu Eni sekeluarga. Mugi menika nyuwun dipun dongaaken mugi-mugi keluarganipun kaparingan sakinah mawaddah warahmah. Untuk Bapak Surati, mugi-mugi senantiasa diberi umur yang bermanfaat, barokah sahadat rohani, paling selamatan di akhirat, dan minta doanya untuk putra putri beliau, yaitu adik Bunga Anggun Rahmawati dan juga adik Muhammad Rafi Syafadila Nazaruddin. Mungkin dijadikan putra putri yang soleh salihah, di umur yang manfaat barokah, di mawadah beribadah, selamat dunia akhirat pun kabulaken sedaya cita-citanipun. Amin amin ya rabbal alamin. Dan juga untuk kita semua yang berkenan hadir di aula Hasanah dalam rangka menghadiri dakwahipun Ibu Eni sekeluarga, mungkin dipun paringono dados sebab dening Allah Subhanahu wa taala. Hajat kula, hajat panjenengan, hajat donya, hajat akhirat, mugi-mugi dipun ijabah lan dipun ridhani ken Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, alhamdulillah wa syukurillah, masih ada waktu sekitar 25 menit
untuk kita bertolabul ilmi, kalau hajatan ini yang penting dungane ngaji kita wis ngaji, ngaji yang tenan mesti ngaji kitab itu mesti ngaji yang tenan dengan pembimbing ngaji. Jadi untuk hajatan ini yang penting doa yang diaminkan banyak orang ini yang sangat-sangat akan menjadikan sabab untuk dimudahkannya terijabah sebuah doa, karena 40 orang ibarat wali satu, kalau dia di 80 orang berarti podo karo ditekani wali loro, ditekani 120 podo karo ditekani wali telu, ditekani wong 120 podo karo ditekani wali papat, ditekani wong 200 podo karo ditekani wali 5, mengaminkan doa sing dados hajat kula panjenengan setiap hajatan menika. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, yang paling utama adalah kalau kita berbicara kematian, pasti momen yang sangat kita butuhkan dalam membahas tentang kematian adalah kematian yang husnul khotimah. Dan tentunya kematian yang husnul khotimah diawali dengan pribadi yang baik, diawali dengan pribadi yang beriman kepada Allah dan melaksanakan amal soleh, alladzina amanu wa amilus sholihat. Sehingga orang-orang yang beriman dan beramal soleh dijuluki sebagai seorang solihin. Ketika kula jenengan ning donya kok wis mapan dadi wong sing soleh, mapan dadi wong sing solihah, maka mudah untuk kita mendapatkan husnul khotimah yang mati kula sampean pikantuk bisyarah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang dirahmati Allah, pada kesempatan malam hari ini perkenankan kami mengutip dawuhipun Ibrahim bin Adham boten kitab Tanwirul Qulub. Ingkang beliaunipun dawuhaken makaten la yanalu ar-rajulu darajatas sholihin hatta yajuza sitta maqabatin. Dawuhipun Ibrahim bin Adham la yanalu ora bakal merkoleh sapa ar-rajulu wong lanang darajatas sholihin ing derajat wong kang saleh. Jadi orang wong lanang tok manane ya wong wedok barang ora bakal pikantuk derajat sholihah hatta ya juza sehingga mampu melewati sapa rajul sita atau batin ing 6 pira-pira dalan kang rumpil. Akobat niku maknane dalan gunung sing menggak-menggok. Nah, jadi wong iki arep iso mencapai posisi sholihin yang tentunya kita akan tahu minimal 90% wong niku lek uripe disebut sebagai sholihin, insyaallah sedanipun tetap manggih husnul khotimah. Wong niku lek 90% wis diarani soleh menurut Allah, 99% ada kemungkinan untuk bisa wafat dalam keadaan husnul khotimah. Wong niku lek diarani sholihah, 99% wafat wong sing dianggap sholihah insyaallah manggih naminipun husnul khotimah. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, apa sih 6 hal yang semestinya dilewati seseorang agar mereka dijuluk sebagai seorang sholihin? Kita mengutip dari Ibrahim bin Adham menika, al-ula yaghliqu baban ni'mah wa yaftahu babas syiddah. Ternyata Bu, dadi wong sholihah niku ora enteng, dadi wong sholihah niku ternyata yo nek disawang segi mata lahir dipun tingali saking mata zahir niku memang kaya-kaya mboten mampu kula sampean mencapai derajat sholihin. Kaya-kaya ora teko kula sampean arep magang dadi wong sing saleh ningali dawuhipun Ibrahim bin Adham niki wau. Bahwa seseorang tidak akan mungkin mencapai pada derajat sholihin sehingga dia mampu melewati 6 dalan yang rumet, dalan yang rumit, dalan yang rumpel, ribet, rumit sekali dalannya. Jadi kula sampeyan iki arep diarani wong sing manggih derajat saleh lek kapan mampu untuk melewati 6 jalan yang sangat sulit untuk ditempuh. Yang pertama adalah mampu untuk yaghliqu baban ni'mah wa yaftahu babas syiddah. Wong darane saleh
mampu untuk menutup pintu kenikmatan, membuka pintu musibah. Arpe nutup pintu-pintu keenakan, buka pintu-pintu rekoso. Jadi ini kula wis nang dalan menuju keenakan leren ki ambek. Urip kok nemoni dalan menuju penak niku malah leren. Ndak terus ning aku lek usaha engko sukses malah aku wis sugih. Ndak malah leren modeling ngoten lho. Jasa sampean dibujuk. Kayak modeling ngene ya kabruk tenang. Ya kok malah leren aku tidak sukses iki kok. Lah nang mau mesti sukses tuh. Jadi kesuksesan ini malah wedi ngono lho. Maka orang dikatakan salihin itu harus Bismillahirrahmanirrahim. Ya, jadi uang iki arep mencapai derajat sholihin. Sing pertama mampu menutup pintu-pintu keenakan, membuka pintu rekoso. Jadi modelnya dia golek rekoso model ini kok. Jadi lah usaha kok arep mencapai kesuksesan yo leren. Ndak aku leren lawannya apa? Aku sukses malah baru. Jadi mubalek kok kata mulai terkenal, leren menghilang, ya nanti mencari tempat yang diasingkan lagi menurut wong liya rereng sing asing karena dia takut betul dengan posisi-posisi keenakan. Mergo wong sing menempati posisi keenakan niku rata-rata tidak semuanya loh nggih. Rata-rata memang dia akan terlena dengan keenakan itu, lupa dengan Tuhannya, lupa dengan Allah. Tapi ketika mereka bisa menemukan jalan pintu rekoso, dengan rekoso dia mungkin bisa mengingat dengan Allah, mulane bolak-balik kula matur. Termasuk barang sing angel niku doa indah roha niku lho. Wong lek keadaan uripe penak, uripe sukses, arep ndonga iki kangelan tenan. Sampeyan kok uripe sukses sembarang kinabul apa dadi karepan sampeyan dilancarno karo Allah, malah hati-hati. Sehingga banyak orang yang memiliki posisi seperti ini, menempati derajat seperti ini, itu rata-rata lali Gusti Allah, mulane sampai diomongno, wong lek kondisi enak kok iso ndonga, itu termasuk wong hebat. Perkara sing angel iku doa inda rokok ndonga nalika kondisi sampean kepenak. Kondisi dalam mendapatkan nikmat niku kon ndonga niku kangelan, tapi lek wong kondisi rekoso mayoritas ketika orang itu solihah, maka bisa menjadi jalan untuk selalu mengingat pada Allah, menjadi jalan untuk kedekatan seorang hamba kepada Tuhannya. Untuk pintu keenakan, membuka pintu rekoso. Wah, yo angel. Padahal kalau sampai iki dina mengejar kesuksesan, mengejar keenakan. Ya toh? Kalau jadi sibuk untuk mengejar demi urip enak. Mulane rakit-rakit ke hulu, senang-senang kemudian. Oke, iya lagu ini romani kok. Lu wong berusaha kabeh, piye carane awake sore penak, piye carane ben urip penak, piye carane urip penak. Lho model ngoten niku. Nah, di sini kalau mau dakon Ibrahim bin Adam, yang liku baban ni'mah wa yaftahu babasyidah. Harus menempuh sing jenenge napa? Menutup pintu keenakan, membuka pintu rekoso. Mulane kiai-kiai pun kondang terkenal kekiainane orang-orang dulu loh nggih, para wali-wali dulu itu mesti menghilang. Bahkan dulu sampai enten tiyang niku mergo ben ora ketara kewaliane sampai nyolong suwale wong ning kane nggo sumur ngoten niku ditolong. Ben dulu ki dadi wong maling, ben ora dianggep wong apik. Oke, membuka pintu rekoso. Jadi orang kok mendapatkan, kita tuh berlomba-lomba untuk mendapatkan posisi enak. Kabeh wong kepengin oleh posisi sing enak. Mulane sampai mbuh piye carane ben iso nemu enak. Siji lho nggih, enak karo kamulyan itu siji lho nggih. Kalau kita menempuh kamulyan bukan keenakan yang kita dapat, tapi kemuliaan dari Allah itu mencari. Rekoso-rekoso yang mriki kula sampean memang mampu untuk membuka pintu rekoso ketika kepingin mencapai darajat sholihin. Yang pertama. Yang kedua,
Agar seseorang bisa mencapai pada derajat sholihin harus mencapai 6 dalan sing rekoso, yaitu yang kedua yaghliqu babal izzi wa yaftahu babal dzulli. Wah, angel tenan. Mulane izzi teng mriki kamulyan di mata manusia lho nggih. Kamulyan di mata manusia, bukan kamulyan di mata Allah. Lek kabeh wong tetep golek mulya di mata Allah. Tapi mampu untuk menutup pintu-pintu kemuliaan, membuka pintu-pintu kehinaan. Ya itu sengaja tak aturaken niku. Jadi lek wis terkenal, dikenal wong akeh. Wah, iki aku viral iki. Dikenal wong dia malah ndelik. Iki bisa tak terus-terusno aku ora karu-karuan iki, ati ora kuat iki kok malah budak. Gak kuat aku oleh derajat kamulnya ning mata menungso. Tapi lek nggone Allah boleh wong saleh kok anane direwangi buka pintu rekoso niku napa kepengin mulya di hadapan Allah. Lah mulane ketika orang yang sah untuk mendapatkan wong kadung ngelem-ngelem aku malah susah ndek niku. Itu lho wong saleh. Ora kok malah demen dielem diunggul-unggulno lek jenengan iku pun iki lek wong ora duwe guru sing mentarbiyah hati ngono nafsune ora dikendhalekno tenan budak. Makanya orang-orang itu kalau mendapatkan keberuntungan, orang-orang yang mendapatkan kemuliaan di mata Allah itu rata-rata melayani nafsulah. Inti dari 7 hal ini, inti dari 6 hal yang harus dilewati seseorang untuk mencapai kualitas kesolehannya, ini adalah program untuk mukhalafatun nafsi, nulayane kepinginan nafsu. Ngoten niku. Lah dipikir-pikir kabeh wong kan pengen mulya di mata manusia, tapi dhek malah ndak. Ngoten. Jadi sampai wonten satu kisah, ada seorang pendeta sing kaparingan mukasafah. Coba. Jadi ana pendeta kok diparingi mukasafah itu aneh tapi nyata toh. Mestinya orang-orang yang dibukakan oleh Allah pintu hatinya itu mestinya wong sing imannya kuat. Mriki tapi ana pendeta diparingi mukasafah kali Allah. Amin iki dirungokno tenan ben salah tompo. Ada satu kisah waqat fuqiya anna rahiban istahara fi baladi Misra bil mukasafati. Ada seorang rahib, ada seorang pendeta terkenal di negara Mesir sana akan kemukasafahannya. Sehingga faqala alimun minal muslimin la budda min qatlihi khaufan 'alal muslimin ay yaftinahum. Seorang kiai dari kalangan muslim mengatakan begini, pendeta ini wajib untuk kita bunuh. Saya tak baleni malih, eneng pendeta di negara Mesir sana terkenal akan kemukasyafahannya. Pendeta kok iso mukasafah ya perlu dipertanyakan. Pendeta kok iso dipun paringi mukasafah? Apa sih mukasafah? Ora mukatelo iki mboten lho, nggih mukasafah niku dipun buka pintu hatinya, dipun buka mata hatinya sehingga orang yang mukasafah disebut dengan zil basyirah. Nah, iki lek kiai iso mukasafah pantes. Ustaz iso mukasafah pantes, ahli thariqah iso mukasafah pantes. Lah iki ana pendeta tapi kok iso mukasafah. Nah, maka menjadi kekhawatiran yang sangat luar biasa oleh para kiai di waktu Mesir sana. Wah, ini kata satu kiai bilang gini, pendeta ini harus kita bunuh. La Buddha, gimana? Hilang tuh. La Buddha min qatlihi khaufan 'alal muslim ayyaf ilahun. Pendeta iki wajib dipateni. Karena saya khawatir akan menjadi fitnah untuk orang Islam ketika melihat seorang pendeta kok mukasafah. Nek ngono awake pindah agama iki lho dikhawatirkan ini. Maka kiai ini demi menjaga umat Islam agar tidak goyah dalam keislamannya karena eneng pendeta kok kaparingan mukasafah. Lalu eneng wong Islam terus mendengar kabar gembira, kabar akan kemasyhuran seorang rahib yang bisa mukasafah, ini bisa berpindah agama.
pilih pendeta, ben melok pendeta, ben iso mukasafah. Lho dadi wong Islam yakno yae ning ngaji ning Hasanah kawit 2010. Teko saiki ora iso mukasafah kok. Lah iki ning pendeta ora tau ngaji, ora tau maca Quran, lah kok iso mukasafah. Nah, sampai nanti ini mendengar di kalangan muslimin, ini berbahaya ini kata kiai. Bisa menimbulkan fitnah. Akhirnya satu kiai ini datang ke rumahnya rohib dengan membawa pisau, membawa geladi, membawa birang untuk ingin dibunuh. Akhirnya apa? Pak Kosoda mengkono jo sapa ngalim yang rohib disikinin kelawan nggawa lading Mas Mumatin kang wis di Mas Mumatin sing wis diuser-useri racun. Sekali tertusuk pasti mati. Setelah itu, falamma taraka mung semangsane nonton sapa alim babau ing lawange rohib dadak polangu cakep para itrah asikinan. Ijek notok lawange pendeta ki mang, Pak Kiai diomongi torong. Nggih Pak Yai, bareng lebet tapi pesone dua dhisik jalan kono. Jenengan buang dulu birang sampean, jenengan buang dulu pisau. Padahal rohibnya masih di dalam rumah. Kok tahu-taunya seorang kiai yang datang membawa pisau dengan dilumuri racun tadi, kok tahu? Lho iki lho jenenge mukasafah. Aja meneh kok nggawa. Apa sing sampean pikirno ning gone ati jenengan kiai sing mukasafah, wong kiai sing soleh tenan. Tahu kok apa isi hati sampean? Bukannya menerangkan dengan mboten kaparingan pirsa bahasa tasawufnya. Jeneng lek kaparingan iki sing kersa Allah, lek Allah kersa apapun akan terjadi karena itu kehendak Allah. Paham nggih? Lane aja salah tampa. Ana wong kok diparingi roh atine wong ora mungkin lho. Kuwi ada blokmu ra ndek pangeran iso ora mungkin. Ketika Allah yang kehendak, maka bahasa-bahasa sufi niku dipahami. Kaparingan pirsa. Lek kaparingan sing karep dudu kene, tapi Allah sing ngarepno mirsakno, ngarepno nuduhno sing ngersakno Allah. Lek Allah pun kersa, apa to sing ora? Jangankan orang hanya membawa pisau, apa yang ada dalam hatimu sekalipun Allah kasih tahu kok. Ya, kiai ini kita pintunya, tok. Oh pendeta, tok. Ya Pak Yai, tapi ladingmu buaan ngono, kok ngai racun ngono kok pisaumu ki. Pisaumu buang dulu nanti bukakan pintu. Padahal sik ning rumah tapi pun pirsa. Oh. Akhirnya bagaimana? Itrah as-sikina ya alimu ya alimal muslimin, ya. Itrah as-sikina ya alimal muslimin. Buanglah pisaumu, hai orang alimnya orang Islam. Jauh pendeta mon. Akhirnya apa? Fatoro mongko buang sapa ngalim ha ing sikin. Pada kala mongko mlebu sapa ngalim pakola ngucap sapa ngalim min aina lakan nurul mukasafah. Akhirnya dibuka lawang. Setelah pisaunya kiai dibuang, kalau pendeta buka pintune, akhirnya mlebet bareng mlebet kiai ne takon. Min aina lakan nurul mukasafah? Min aina saking endi? Iku laka kedue sira nurul mukasafah utawi nur mukasafah. Awakmu kok oleh kemukasafan min aina iku saka endi? Ngoten nggih. Laka kedue sira nurul mukasafah utawi nur kebuka ati. Kamu kok bisa mukasafah iku kok ngendi? Ceritane piye larah-larahe kok sampean iso mukasafah? Ora ngucap rohib. Lek ku iso mukasafah kaya ngene iki, bi mukhalafatin nafsi kelawan nulayani nafsu. Jawabane mulane wong saleh niku sampe ngenten, wong lek saleh tenan ya estu lho, tanda-tanda saleh mesti mukasafah. Mulane sing sering kula edaraken niku ada di dalil bahwa ketika Yai Wahid Zudi, murid seniornya Mbah Maimun yang terkenal cerdasnya, ketika ingin mencari guru mursyid, rono-rono ndak oleh dong cukup Yai Jalil Tulungagung, kepingin bedhek Yai Jalil dengan 5 pertanyaan,
Bareng teko kono wis wengi kon nunggu ya wis sampean tunggu ning kamar ning tingkat dhuwur itu. Besok pagi Kiai Jalil memanggi dengan memberikan jawaban yang akan dipertanyakan. Padahal si arep takon kok, tapi jawabannya pun dikasih Kiai Jalil Tulungagung. Disitulah Kiai Wakil Zudi orang yang alamat saya katakan. Al-alim, al-alamah Indonesia. Kiai Wakil Zudi Bandung Sari Grobogan. Ngalamah betul. Jadi ngalamah banget ngalime. Masih mencari seorang guru yang dinamakan guru spiritual, bahasa modernnya. Yang guru spiritual itu ada guru sejati yaitu guru Mursyid Kamil Mukamil Wow. Niki pitakonan jenengan sampun kula serat wonten niki jawabane. Masyaallah. Pun deprok ya Wahid. Iki lho kiai tenan. Iki lho kiai tenan sing digolek ya Wahid Zudi. Lho padahal harus Mbah Mun padahal nggih, tapi kan bukan guru spiritual. Ngoten lho. Masih mencari, wis berguru teng Mbah Maimun, pindah ke Mekah ya Wakil Zudi kondur ke Mekah isih butuh guru yang bisa mentarbiyah hatinya, yang bisa memurabi ruh hatinya. Bareng teko teng dalem ya Jalil, kepengin takon dicemayani, mang pinarak riyen ngipeng nggih jawabane benjing panggi yainane. Lho bareng pagi-pagi Yai Jalil memanggil beliau, tiba-tiba Yai pun memberi catatan jawaban pertanyaan, padahal pertanyaan dereng dipontang letaken. Ya mulane di sini saya pengalaman guru kula almarhum al-Maghfurah Yai Dhafir As-Suhaimin itu nate cerita kalih kula. Yai Jalil niku kan masih santri-santri ning pondok peta niku dahare enak. Yai Jalil cukup sambel terong dahare. Ngoten. Waduh santri tidak harus diparingi daharan eto, tapi yaine dhewe cukup sambel terong. Nah, niki lho karepe mukhalafatun nafsi. Nah, orang itu kalau dikatakan soleh, kalau Anda ingin mencapai derajatus sholihin itu tidaklah mudah. Intinya adalah kalau Anda ingin masuk pada kawasan sholihin, maka Anda harus mampu untuk mukhalafatun nafsi, yukin nulayani karepe nafsu. Nah, mulai dari awal kita sampaikan toh, dalan rumpil sing pertama nopo? Kudu iso nutup pintu kenikmatan, buka pintu rekoso. Itu nulayani nafsu intine. Kabeh sapa ora pengen kenikmatan, sapa ora pengen keenaan, kabeh menungso hampir mayoritas pengen keenaan. Tapi ketika keenaan ini menjadi keinginan, ini berbahaya. Maka oleh orang-orang yang mencapai posisi solih ini, dia harus merubah sistem, memutar balik lek ngono aturan golek nikmat, aturan golek rekoso. Maka seorang pendeta bisa mencapai mukasyafah. Ini dikarenakan apa? Dikatakan, dari mana kamu pendeta? Seorang pendeta, kamu kok bisa mukasyafah? Dari mana kamu? Larah-larai, piye carane? Ya apa sampean kok iso mencapai mukasyafah itu? Paham? Mukasyafah paham nggih? Oh, ngene ngomong mukasyafah kok ora paham. Mukasyafah niku kebukae ati. Kebuka ati niku sampe ning Taiwan, aku ning Indonesia, roh apa sing sampean lakoni kula pirsa. Andai kula mukasyafah diparingi pirsa kali Allah senengi. Di murid yang Taiwan ini polahe muridku piye niku lek andai kula mukasyafah diberikan Allah pengetahuan, maka saya akan tahu apa yang Anda lakukan itu. Ngoten niku lho nggih. Dadi mukasyafah iki ngoten niku kok nek bahas mukasyafah kok ora pon. Mukasyafah niku dibukakan hati atau disebut orang zil basyira, wong sing duwe peninggal hati iku wong mukasyafah. Itu anugerah dari Allah. Apa caranya? Bagaimana Anda mendapatkan posisi mukasyafah ini? Kata Kiai, sang rohib menjawab, qala bi mukhalafatin nafsi. Aku mergo nulayani karepe nafsu. Qala takon sapa alim, hal laka fil Islam? Hal laka ana apa kudu sira fil Islami ing dalam Islam? Apakah kamu ini masuk Islam? Qala na'am. Ya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Langsung, apa kamu Islam? Iya, saya Islam, kata pendeta. Pendeta langsung masuk Islam. Jangankan di sini, di Bali, anak seorang membaca kitab Weda, anak seorang apa nggih jenenge ngoten niku.
tertinggi di Bali, saya melihat YouTube-nya, bisa menjadi mu'alaf karena dia membaca kitab Weda itu dengan paham dengar, dengan paham benar, sehingga anak petinggi di Bali sana agama itu yang baca kitab Weda itu loh, bisa masuk Islam. Nah, maka tidak heran kalau sekarang ada orang seperti itu. Nah, ini ada seorang pendeta, tiba-tiba ditanya, kok sampean ini apa Islam sampean? Iya, saya Islam. Saya katakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Qala sang alim bertanya, "Ma hamalaka ala dzalik?" Apa yang mendorong kamu untuk masuk Islam? Apa yang mendorong kamu untuk masuk Islam? Qala Rahib menjawab, "Aradtu al-Islam ala nafsi fa'abad." Aratu nawakno sapa ingsun al-Islam ing agama Islam ala nafsi ing atase ati ingsun kok fa'abat mongko bantang apa nafsi fakholaf tu mongko nulayani sapa ingsun ha ing nafsi. Ini lho ceritane aku mlebu Islam. Islam wis sengaja tak lebokne ning gone atiku. Lah atiku kok nolak. Maka dengan penolakan hatiku inilah yang aku harus menulayani. Akhirnya aku lawan ini. Hati dileboni Islam kok menolak. Ini yang saya lawan. Artinya saya tidak mau mengikuti hati saya karena nafsu saya ini mau menolak Islam. Sehingga saya memilih mukhalafahnya, saya mukhalafatu nafsi, aku nulayani karena nafsu. Sing dong nafsuku kuwi emoh, aku malah tidak. Nah, coba wale, engko njaluk malih-malih. Lah ngono Kristen iki tak lebore atiku ora gelem ta atiku iki. Lah ngono aku lan keliru pindho sampean. Taruh. Karena apa? Anda sudah dalam posisi yang benar, kata lebu. Aku melu, aku Kristen lebore atiku angel men. Oh, jarene patongan waelan tuh lek ora begitu ya gendeng pintu. Kenapa hatinya mereka kok tidak mau? Karena dia tahu bahwa Islam itu barang hak. Rata-rata barang sing hak niki tidak bisa masuk ning gone wong-wong sing layani di karepan nafsu. Nah, ini inti daripada layanalu rajulu darajatas sholihin hatta yajuza sitta aqabatin hingga dia mampu melewati 6 jalan rumpil. Yang pertama apa? Nulai nafsune nutup lawang keenakan, membuka pintu rekoso. Ini nulai nafsu ya intinya. Yang kedua yaghliqu babal izzi wa yaftahu babal zulli. Nutup dalan atau lawang kemuliaan, buka pintu-pintu rekoso. Pintu-pintu kehinaan kok rekoso. Aku ben diarani wong hina. Lah sampean karo kula dihina wong nesune ra karo-karuan. Ya. Nah ketika kita itu nesu dihina wong nesu ya justru kuwi aja mbok nesokno. Lah wong dinyek wong kok malah nesu aku piye to wandak aku ya wong hina ya menungso hina ya. Nyapa aku dinyek wong kok malah nesu. Ya kudune malah ora. Lah iki jenenge memposisikan menulayani karepe nafsi. Yaghliqu babal izzi yaftahu babal dzulli. Nulai nafsu. Jadi wong saudara di sholihin lek kapan apa bisa menutup pintu-pintu kemuliaan. Padahal secara umum hampir 99% manusia ini rata-rata kepingin duwe kemuliaan indah nas lho nggih. Mboten mulai Allah, lek mulai Allah kabeh wong kepingin mulya indallah. Iki neng wong kepengin mulya indah mas rata-rata kepengin dimulyakne menungso. Lah aku teko ya cucu pentanganku basa munduk-munduk kabeh kepengin duwe sifat sing model ngoten niku. Nah, ketika dia ingin nulayan nafsu, ingin jadi orang yang saleh, justru itu malah ditutup sehingga dia harus membuka pintu-pintu kehinaan. Mbok ya carane ben diarani ino tangga, sing penting aku ben diarani ino, aku bendak mulya. Mergo nafsuku iki gedeng karo ino. Dihina iku lara ati. Lah iki ora saleh. Wong saleh tenan, dadi salihah tenan, dihina orang yo ora susah. Nah, itu yang saya cari. Wong saleh ya, orang saleh seperti itu. Ya, mudah-mudahan hanya dua yang dapat kami sampaikan pada malam hari ini. Mudah-mudahan lain kesempatan kita bisa menyambungkan lagi. Ada 6 yang harus dilewati seseorang untuk bisa menjadikan dirinya sebagai kalangan sholihin, harus menempuhnya. Ya, mudah-mudahan apa yang menjadi hajat daripada Ibu Eni sekeluarga mendoakan almarhumah Ibu Kasimah, mugi-mugi
Ibu Kasimah betul-betul melalui kajian ya Allah didatangi 5 wali di hari ini ya, 204 yang hadir, berarti 5 wali hadir mendoakan almarhumah Ibu Kasimah dan hajat dari Ibu Eni dan hajat kita semua yang hadir di aula hasanah pada malam hari ini. Amin amin. Mungkin ijabah lagu dari Allah. Amin ya rabbal alamin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana ya Allah ma'arhat li qulubina wa abdanina wassalamati wal afiyati fi dinina wa dunyana wa kun lana sahiban safarina wa khalifatan fi ahlina. Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima ya Allah wa qalban khashi'a wa lisanan zakira wa badanan alal bala'i sabira wa waladan salihah ya Allah wa waladan salihah ya Allah wa salihatan wa ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan halalan thayyiban mubarakah wa umran tawila bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qad hajatina wa hajatikum, hajat Ibu Eni, hajat dunya, hajat akhirat, lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, mekaten lan semanten ingkang saya aturaken kirang langkung pangapunten apabila kedalon ibu-ibu nggih. Akhir kalam dallah hormati kelakuan mitorik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.